thani, oboni bagwi norok kisa share khlai kaham. মমতার নমিনেশন সত্বর গ্রহণ করতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। শান্তির বার্তা নিয়ে নমিনেশন দেওয়া কেন বাতিল করা হচ্ছে? জবাব চাই। তোমায় দিতে হবে। তিপ্রা মথার দেওয়া নমিনেশন গ্রহণ করতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। Obo bo hai situation wng tongo hwnwi. Aboni yagulo bo tabuk borok CCTV rogo jeta time rokno gori phano tabuk digital wngkha, fast khe phano tonmano, hai khe phano tonmano. No 3ta rogo soi rwkha hwn tongmano. Keno chini gori o to time, chini enough time tongkho, chwng hapaikha. Aborokno tabuk justify khaina wngthung. Hai phano chwng tamoni bagwi tamo karon no chwngno reject khaikha, chini abono accept khailai chwng abo sakha, aboni yagulo chwng Election Commission thangwi complain rwnai, bo chwngno aboni reply respond rwna. Belai hambai jotono no, chwng jotono peaceful khe tabuk nogo thalainai, chwng je chini right je tongmani chwng abono demand khaikha, chwng abono appeal khaikha. Jai hok, borok bibhinno bhabe chwngno obstruction rwi mano, khai mano, hai phano chwng asa khaio, tini no bo hai andolon no nugwi sara Tripura o tamo Tiprasa, tamo Wanjwi, tamo Muslim, tamo jotono borok sinai, ang kha khaio, chini Tipra Motha no borok kubui no chini o peaceful, harmony, shanti khe tongmani nugwi, chwng je development khaina nugwi, abono nugwi borok ang kha khaio, borok chini Tipra Motha no chwng je jaga bachao, a jaga no borok vote rwani hwnwi. Tar abo laibuma no kaisa history puila chini regional political party chwng Agartala Municipality Committee tei Nagar Panchayat o bachamani, aboni bagwi no chwng tini success no chwng choba no chwng khai thanai, chini within the legal framework, ain ni digi guideline ni bisingtwi chwng choba no fight khai thanai, chwngno jeswk phano kasu thung, chwng tini o jaga chwng success wngliya, keba chwng tei ni phuru chwng success wngnai, aboni bagwi kebo kha thwinai kok kwrwi. Omo kaisa chwngno teibo lama kaham phunukma se, chini kwbangma teibo election phai tongo, village committee phainai, a upor 2023 o phainai, chwng confident tongo, tini chwngno borok jeswk phano kasu thung, chwngno agi ADC election swkango chwngno salsani swkang, counting salsani swkang chwngno SDM Mohanpur o chwngno omo hai khe attack khaikha. Bini borokno attack khaio mane, bini bwsano attack khaio mane, bono attack khaima kwlai, aboni bagwino ta uanadi sara Tripura tongnai no thansa khe tongdi, kubuio tongdi. Oboni bagwi norok kisa share khlai kaham. মমতার নমিনেশন অতি সত্বর গ্রহণ করতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। শান্তির বার্তা নিয়ে নমিনেশন দেওয়া কেন বাতিল করা হচ্ছে? জবাব চাই। তোমায় দিতে হবে। তিপ্রা মথার দেওয়া নমিনেশন গ্রহণ করতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। তিপ্রা মথার সময় মতো নমিনেশন দেওয়া সত্ত্বেও গ্রহণ করা হচ্ছে না কেন? জবাব চাই, জবাব। জবাব তোমায় দিতে হবে। তিপ্রা মথা long live. Tipra Motha long live. উন্নয়নের স্বার্থে আজকে তিপ্রা মথার নমিনেশনকে কেন বাতিল করা হচ্ছে? জবাব চাই, জবাব চাই। তোমায় দিতে হবে। তোমায় দিতে হবে। তিপ্রা মথার নমিনেশন অতি সত্বর গ্রহণ করতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। উন্নয়নের বার্তা নিয়ে তিপ্রা মথার নমিনেশন দিতে এসেছে, এই নমিনেশন বাতিল করা হচ্ছে কেন? জবাব চাই, জবাব চাই। শান্তির সাথে তিপ্রা মথাকে লড়ার জন্য অনুমতি দিতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। অ্যাপ্লিকেশন নমিনেশন দেওয়ার পরও গ্রহণ করা হচ্ছে না কেন? এসডিএম সাহেব, জবাব চাই, জবাব। জবাব তোমায় দিতে হবে। তোমায় দিতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। সত্বর তিপ্রা মথার দেওয়া নমিনেশন গ্রহণ করতে হবে। সত্বর নমিনেশন গ্রহণ করতে হবে। সংগ্রাম চলছে। সংগ্রাম চলছে। মথা লং লিভ। মথা লং লিভ। মথা লং লিভ। বার্তা নিয়ে আজকের নমিনেশন দেওয়াকে বাতিল করা হচ্ছে না কেন? জবাব চাই, জবাব দাও। বার্তা নিয়ে তিপ্রা মথার নমিনেশনকে বাতিল করা হচ্ছে না কেন? এসডিএম সাহেব, জবাব চাই, জবাব দাও। মথা লং লিভ। তিপ্রা মথার নমিনেশন গ্রহণ করতে হবে। তিপ্রা মথার নমিনেশন গ্রহণ করতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। তিপ্রা মথা লং লিভ। তিপ্রা মথা লং লিভ। bagwi ma rwnai. Tipra Mothani candidate 1 nong ward patina bagwi ma rwnai. Choba cholinai. Choba cholinai. Takhuk tai bukhuk rok norok please video no share khlai di kisa. Please nainai rok no kisa video no share khlai di. Ang de request khlai je je nai tongnai rok. Kisa video no norok share khlai di chini Tipra Mothani wngwi chwng bataino phaimani chini obono accept khlai ya borok, oboni bagwi norok kisa share khlai joto.